Mbote ya mingi na bana ya Ana Ne Kongo. Mbote na mokili mobimba. Ndenge tosololaka comme d'habitude, boyebi ke na ebandeli toujours rubrique na biso ezalaka. Yango wana tokoki kozangisa yango te. Mbote ya mingi na bandeko na biso oyo bolandaka biso mokili mobimba. Programme ya lelo, tokolobela oyo etali toli. Mais tokosenga na mokili mobimba partout bozali, soki bozwi message na biso, message ekomeli bino, bobomba yango te, bopanza yango ya baninga. Kombo ya canal na biso, Ana Ne Kongo. Ana Ne Kongo ezali ANA espace NA espace Kongo avec K et non avec C. KONGO. E mambu ivovanga e mono, mambu ma kieleka. Kansi ma ivovanga, matwa kulukota ku mbundu, matwa kuluvanga e mpasi. Kansi e mono mpe, e nwa mavo kalondele wo ko. Kokola kaka ikokola, ngina lamusika, ngina sikamisa e kanda. Mukonono. Kama ntambo nkunga mukonono. Makuvanga e mpasi. E ma itwa vova e mono, matwa kulukota ku mbundu, matwa kuluvanga e mpasi. Kansi ntangu ifwene, Ana Ne Kongo watelama kuna nza ya mvimba. Mpangi ame Kiamisito, vo mu landa uninanga. Manu Ngombo Masivi. Mpangi ame Nzolu Vonda Leonardo, mu kuna landi uninanga. Ma ivovanga matwa kuvanga e mpasi. Manu Costa Lukombo, diambu ditwa kuvanga e mpasi. Ma ivovanga e mono, e Manu Zakaria Mayala yandi vo leki nge i Toyo Ne Kongo. O telama, o tele kanda. Ambuta vo: Eno, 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 eno. Ana Ne Kongo, au vo: Nda kwasasila e nsasilu Ne Kongo. E Kongo disongele vo nkosi ye ngo. Eto vo nkosi ye ngo. I Ne Kongo, e unu diambu isasula e mono, ikulusasila. Nsasilu nkosi ye ngo. I ene wowo, Ana Ne Kongo. Vana vazingilanga e nkosi ye ngo, bulu kia nkaka kalendi vo lwaka ko. Nkosi ye ngo. Kongo ye nkosi ye ngo. Kilakidi kwame ko. Eno lumona bwa yandi olaka kwani keninanga. Kina olaka ko. Kina olaka ko. E wo wamona vo mono olaka ngininanga. Kina olaka ko. Osikila ngininanga e mono. Kansi Ye ka ilusasuli unu, itoma sasula. E nge mpangi ama Tezo, Nsunda Tezo kuna Estados Unidos, e unu, uziula e matu. Vo kutomene bakisa ko, wenda vava mama Emma Disengomoka, katoma kusasula. Ma ivova unu. Mama Arlette Tezo, vo kutomene bakisa ko diambu isasula unu, obokela ngudi eto mama Emma Disengomoka. Katetele dioko, kabaki dioko, katoma kutetele ngeye. Kakatule nkanda, kakatule mwanzi. Ko nleke ama Godinho, akukamba vo e nitu kena ya mbote ko, e Mfumu Nzambi kasambula, e nitu ikala ya mbote. Ko mpangi ama Indu Lemos, kiambote kiaku. Ko mpangi ama Francisco Pinto Chico, kiambote kiaku. Mpangi ama nkento mama Manzambi Kwetela dio Tamba, i zina diandi diodio, i nkumbu andi yani. Mpangi ama Afonso Keva Kikita Ntumitangwa, kivilakene ko. Ivene diaka kiambote. Ko mbuta ama Miguel Narciso, e ndiona mbuta ama. Wo utaka yama, e ndiona mbuta ama. Kivova nkumbu andi ko, kansi e unu imvene kiambote. E mpangi ama diaka unkaka Pedro Masukinini, kalanga kuna Luanda, ni pastor keninanga kuna Tokusta. E ndiona diaka mpangi ama. Mono utuka yani. Manu Teddy, kuna França, Joshua, manu, kiambote kiaku. A mpangi zama, e diambu nzolele vovele unu, ekozala nango likambo moko ya moke, kansi lelo nakoloba Kikongo, nakosangisa na Lingala, na portugais mpe na kati ndambu ekota. Bandeko na ngai, likambo na ngai nalobela lelo, leki na ngai Annie Kule Mampasi, oziula e matu. Omonaka kombo wana ya Kongo eza na ntina. Kongo elingi koloba nkosi ye ngo. Kongo elingi koloba lion na léopard. Kongo elingi koloba bana nyonso ya Ne Kongo. Ndenge bozalaka bongo na mokili, bozali lion na léopard. Nakala nkosi, nakala ngo. E bulu kiankaka kalendi kwiza ko vo kiza dila, vo kazingila, vo kaza bakila e kilu, bazingilanga e ngeye. E ngeye nkosi ye ngo. Bulu kiankaka kalendi vo lwaka ko, awukulu wonga kalanga zau. Mu kwenda sasudi ngininanga, e mpangi ama Kienga Kietuya. Mpangi ama Lukaya, kuna França, yandi musi Congo Brazzaville keninanga. Mpangi ama Putu Séverin, yandi diaka, yandi kutu dikembe kabula, kibiti kabulanga yandi. Yandi diaka kuna Konono keninanga, yandi musi Congo Brazzaville. Ye mpangi ama Lukaya Putu, yandi ku França keninanga, yandi diaka dikembe kabulanga, si ku França kazingilanga yandi. Mpangi ama Emmanuel Diamulungila, yandi zina diandi vo e Diamulungila. Bandeko na ngai, lelo nakolimbola ntina ya Kongo, oyo bino boyebaka te. Bandeko, soki yo ozali Ne Kongo, donc kati na yo, soki ozali lion te, ozali léopard. Nyama moko te ayaka pene esika léopard avandaka to esika lion azalaka. Babangaka bango. Lion na léopard bakoki kovanda te esika banyama mosusu bazalaka. Awukulu se avwa tina. Fulu kieto yeto, zingila va kimosi. Ye nkosi ye ngo, alenda vwanda ko va kimosi. Ka vena ye muntu vonde mpangi ani ko. E kuma fu kiau, kiau kimosi. Kwena veta. Ava makedia. I dina kwa tininanga. Makesa makielekeninanga yau, nkugwa vo nkweno muntu. Nakala nkosi, vo nakala ngo. I dina, mu kuna kaminginanga vo, e nkosi ye ngo zingila va kimosi. Lukala modi mika mi mbwa, lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Covid eyaki, evandisi biso. Ele baninga mosusu, baninga mosusu bakei. Biso baoyo Nkolo abateli, babandi kopesa biso chance tozonga. Mais bobosana te, ozali nkosi ye ngo. Na batakana, nyama moko te akoya po aya kosalisa yo. Po na nini? Lenda vunina maladi ma lau, undidi yani ngeye. Yango na ntina bakimaka biso. Bandeko, luyeka kiokio fu kivunina maladi ma lau ko, kina diaka nkosi ko, kina diaka ngo ko. Ngena kota muna kula die nkombo. Ngena kota muna kula die nsusu. Ngena kota muna kula die meme. Ngena kota muna kula die ngulu. Na moneka kingeye, avwidi tina ukulu. E nge nsudi nuka nge ngeye. E au na waka ke nsudi, e nsudi nkosi, vo e nsudi ngo awukulu, avwidi tina. E nuni kuti na kamoni vo nto ya tilumukini. E weno lutwa zola vo luna vunina maladi ma lau, lukituka e ngulu, lukituka e nkombo, e koko ka luna e fulu ko. Fulu kieno, lukala va kimosi. Modi mika mi mbwa. Lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Konso kula, ka vakondanga muntu inanga e ntima mbi ko, i mavanga mambi. Kansi mu lomba tuninanga, na mona vo mwana Ne Kongo uninanga, kansi kindoki uninanga kiau vo mavanga mambi, kuna kula dieto kwizi ko. Wena vunina maladi ma lau ko nkaka. Kansi kuna kwenda, lenda soba kwaku e nkanda. Kansi e nkosi ye ngo, nsudi anukanga. Kuna kwenda ngeye, bundumuka, bundumuka ngeye, lumbu kina. Akukamba ngeye, ngeye kwaku ka fulu kiaku ko. Kiokio lumbu ngeye, vava kutuvava eto. Eto tuninanga vo ana Ne Kongo. Vava lukutuvava. Bandeko na ngai, na mboka oyo tozali, bato ebele basala ba communauté, avwidi vanga kula diau, enda die nzimbu muna nkumbu ze ana Ne Kongo. Mpo na nini? Bazalaki kaka komona mayele na bango. Bayebaki nini kaka te, e wasidi, mazowa kwa weninanga. Eto tulenda vanga kweto, toma tutoma. Até lumbu kia unu, muntu oyo abonga, asala ba demande na gouvernement, asala mikanda ya lokuta na kombo, azali te tii lelo oyo, abongi kaka te. Kasi diambu akele vilakana vo, leka sikama. E mvula mu kwenda zininanga. Leka sikama, e mvula mu kwenda zininanga. Avwidi vanga e mambu akele mona vo atu mazowa, awu akele ngangu. E lumbu kia unu nzimbu bavanga, e nzimbu zemana, zevwa manisa e nzimbu zozo. E nkosi okele o fioti, e nkosi sasukidi. E nkosi ndiona sasukidi, vwidi vaika mvuze mpembe, e ngolo zimanisi. E lumbu kia unu, e kiokio salu wau, kavenge ko. E zozo nkosi ze fioti, ze ngolo ze fioti, zisasukidi. E wau, mu kuna vangi enanga e salu wau, akele vanga. Kansi yeto, salu twavanga, kiokio salu wau, kakele vanga ko. E kuma au, ntima mimbi nga akala zau. Kakele tala kanda ko. Akele tala vo yandi nkosi ye ngo. Kansi e mvula mpe kazisala ku nima ko. Nana winanga e nkosi ngo. E nge muntu sasuka, sasuka. Vana e ntangu balwaka vo ngele, e ngolo se zimanisa. E wowo nga vita, akele mona vo avavwidi nza e lumbu kia unu. Mu kwiza vutuka enanga vo eno aleki, salu twavanga, salu kiambote. E wau nge twakutukamba vo salu twavanga, salu kiambote. Ntangu kele vanga kiokio salu, ngivwidi, ke kuma ko vanga salu ki tutwa vanga yeto, diakala salu dia kanda. E nge okele vanga mambi. Muna nkumbu aku ovilakani kanda. Wau se vutuka vo e nleke, salu lutwa vanga, salu kiambote, i dina vo mono ngizidi, ngiza kiluvani e moko, kuma mono mbuta ngininanga, iluvani e ngindu. Mbuta muntu, e mau kulu nkembe ngeye, e mono mbakwisi mo, kansi ye ka ikambi kanda. E ndiona mbuta, katwa kukamba ko vo keza, kavanike moko, vo katuvanike moko kuma salu twavanga, salu kiambote. Momo i mambu mavaikidi muna nwani yandi, e yandi. Kansi, e makieleka katwa kutukamba vo, ampangi zame, e mono mvula zele. E wau mvula zele, mambu lutwa vanga eno, e mono kivenge mo ko. E mono ye vange mambi. Mambu lutwa vanga unu, i mambu ma imeninanga e mambote, matwa sadisa e kanda, i dina vo, ampangi zame, e mono nzila, e mvula zele. Na mbondo ke mono, e mono kalupilakani ko, lonzika. Momo i mambu kakele kukamba. Disongele vo yandi wizi vutuki vo, e mono mvutukidi ku kanda. Eto katwa bambula e mbundu. Kansi muna nwani, mambu katwa vova vo, salu lutwa vanga eno, salu kiambote. Salu twa vanga, i salu kayantika yandi. Kamona mambu meto mambote. E mambu kakele vanga yandi, ke mambu nga makala. Muna lumbu ki unu fwete kala vo, mau kulu kavenge yandi vo, ampangi zame, e mono mvula zele, yayi mambu kakala mpa, ye vanga. Lubonga e salu, lunata e salu ku ntwala. Kansi mu kukamba ina vo, salu lutwa vanga, e salu mu monika ninanga. Salu kiambote. Mama Mimi Chamindele, mu landa uninanga. Mama Tafika, mu kuna sasudi ngininanga. Mama Elisa Bunga. Mama Cristina, vo nkento mpangi ame, irmão Chora. Nge nkento Pastor Tsimba, lemvuka nge nkento, Manu Santos. E mpangi ame nkento Mama Paulina, nzeye vo nge uvwanda uninanga mama, kivilakeni ko, ye vene kiambote. Ye mona vo kumbokela mama lemvuka. Se bokila. E mono, mu kuna koko di ngininanga. Wau itwa kuna koko, mu kuna kambi ngininanga vo, kanda diame lwiza twasauka e nzadi. Mu kuna bokidi vo, e kanda lwiza, lwiza, lwiza twasauka e nzadi, e kuma e nzadi makanata mamengi. Ka lutwa zola kungwila ko. Ampangi zame, e nzadi na kafuluka. E yoyo nzadi, ka lulenda lo diaka ko, mu kamba lungina vo, lwiza twasauka. Lwiza twasauka e nzadi, yani nzadi makanata tata mamengi. E nsamu na ulwaka muna matu meno, lutelama, lutele kanda. E bulu kiankaka kalendi dila vamosi ye nkosi ko vo ye ngo. Ka luna ye kanda diankaka ko diakota rive kono. Mu kukamba ngina, kuna ye kanda diankaka ko kote ngeye. E kuma ngeye nkosi unina vo kuna nkosi ko ngo unina nge ngeye. Kuvunini maladi ma lau ko. Lenda nimba kwaku e rive kono lenda nimba kwaku. Nsudi kuteke ngeye, e nsudi nkosi, ye nsudi ngo. Konso bulu kugwe nsudi ngeye, tina katina e rive kono. Kula die nganu kukoti ko. Longi kwani rive kono, longi kwani pene ko ngeye. Ambuta vo makwaya, viokele. Longi itwa vanike ko kanda. Wana nalobi na rive kono, nalobi kaka na monoko ya mboka po aza na matoyi ya koyoka. Mwana nkosi keninanga, nkosi keninanga. Vo kena nkosi ko, ne ngo keninanga. E diadi e longi, yani mpe ditadidi. Ye kanda diawukulu dia Ne Kongo. Kansi ye mona vo ye lozi bindambu vo ambuta vo makwaya. Viokele. Bandeko na ngai, lokola covid ezali koleka, tozonga, tozala na bomoko. Bobosana te, libota oyo ezali libota ya Ne Kongo. Oyeba valeur na yo. Yo Ne Kongo, ozali nkosi, ozali nkosi te. Ozali léopard. To soki ozali lion te, ozali léopard. Bisika na yo ezali bisika ya bato te. Ezali kaka na bandeko na yo. Bokosela liboma te. Bisika nyonso, bato ya mabe bakozala. Na libota na biso, baoyo bazali na bizaleli mabe bakozala. Kasi tokosenga bango, soki bakobongwana te, balongwa, bakende. Mais bakozala bipai bakende te, po partout bango bakokende, bakomona bango, bakoyebisa bango ke oyo ezali bisika na bino te. Suka na yango, bakozonga. Ndeko oyo ayebisi nga ke, en tout cas, mosala tozali kosala ya malamu, ye nde abandaki mosala oyo, azalaki kosala mikanda, kobimisa bambongo, kolia na kombo na biso bana Ne Kongo. Nalimboleli bino ke oyo ye azali koyebisa ngai ebimi na monoko na ye, yango te azali koloba. Mais en réalité, oyo ezali kati na motema na ye, azali koloba nini ke non, ngai mbula ekei. Il fallait nasala oyo bino bozali kosala lelo. Mais ngai nazalaki kokosa bino, nazalaki mutu moko mabe. Tala ndenge mbula na ngai ekei. Oyo bino bozali kosala, yango mpenza mosala ya solo. Ngai ntango ekomi pene. Soki nakei, bobwaka nga te, botika ngai te. Tokobwaka yo te. Nana mavanga maku mambi. Kasi nkosi uninanga nge na bonduka, ka vakwiza bulu kiankaka ko kuzika, eto tukuzike ngeye. E kuma yeto, i kanda diaku eto. Nalobi kombo na yo te. Oyebi ke yango yo olobaki na nga. Vraiment, mokili ezoyebisa ngai, ah, nzokande ozali koyoka na yo yango. Mais mpo na nini ozali kosala mosala boye te mpo na ekolo na yo? Motema mabe, e ntima mbi kakala ye nsendo ko, e ntima mbi kavanikanga nzimbu ko. Mwanga kamwanganga. Ambuta vo: Mwange nsangu, nate nsangu, yani mwangisanga e atu, vambulanga e atu. Kansi e ndoki, na kadia e muntu, vata diawukulu ditalele ye kiadi. E ndoki na kadia e muntu, kabanzi ko vo kadidi muntu, e vata se dimwangana. Non! Vata se ditalala ye kiadi, awukulu ezi vwanda va kimosi. Ye kiadi ye mpangi avidisi. Kamwangana ko, ezidi va kimosi. Modi mika mia mbwa. Kansi nate nsangu, yani mwanganga, vambulanga e kanda. E nate nsangu, muntu mbi, ka muntu mbote ko. Bandeko, oyo nalobi, nayebi ke ezali kokota na matoyi na bino, bozali kocomprendre. E mono, nana ngininanga e lau, kina konga ko. Kansi muna ntu mieno, e mavanga meno vo, lau kwani keninanga. Ka diambu ko. Wau itwa monika vo lau ngininanga muna meso meno, konga ngininanga. Ambuta vo e lau kakondi va kanda. E lau, lau kiaku. E zowa mpe, zowa kiaku. Kakondi va kanda. Kansi, e lumbu kikala ko diaka ko. Na lubatakana, mbanza lukumbanza. Soki naza lisusu te, makambo ekwei nsima na ngai, oyo nazalaki koloba, bokokanisa nga, babani ke te. E lau kieto, e mo mambu, kavova mo. Ndeko na ngai Ntemo Sebastião, kiambote kiaku. Kwa ambuta awukulu avanikanga e longi, Maître Djibril, e longi dieno, kota dikotanga e muntu. Na dikote kwaku, ka divaika ko. Vwanda divwandanga e muntu. Mawukulu ivovanga e mono, ka vena e diambu ko di luvunu. Ivovanga e mono, mawukulu ivovanga makieleka, kilendi kuluvuna ko. Kinwanga malau ko vo kiza vuni maladi malau. Na mvwanda e mono, na lukambi diambu. Vo ka lumweni dio unu ko, e mbazi se lumona dio. Lukwikila. Kitoko luvuna ko. Mama Mimi Chamindele, kivuna ko. Mama Tafika, mawukulu itwa vova, makieleka. Mama Durão, kitwa vuna ko. Bandeko na ngai, nayebi que nous sommes tous jeunes. Nayebi que vie ya Poto toza koluka ba coop, kidi kidi. Mais oyo nalobaka, namelaka masanga te, na inventaka te. E diambu, vo kimwene dio ko, vo kizeye dio ko, kivova ko. Bato oyo bakolisaka ngai, boyeba que oyo nalobaka ezalaka ya solo. Soki natangi bakombo ya bato, bato wana basi bakufa. Donc bato wana nazalaki na bango. Toye na bapoto, tomonani lisusu te. Soki nazali likambo oyo fallait naloba mpo na kombo ya mutu wana, il faut naloba yango. Bandeko, Reine Lukongo, ndenge bomonaka yango, ezalaki nzoto ya mutu. Bakata makolo, bakata maboko, bakata misapi. Bandeko, soki lokolo elongwe na nzoto, misapi elongwe na nzoto, ekufaka. Mais soki mutu na libumu etikali, ekoki na yango kovivre. Bandeko, nazalaki na leki moko ya mobali, nayebaki ye na Angola. Azali leki ya ndeko na ngai abetaki na 1er agosto. Tsuka Melo. Tsuka Melo azovanda na 1er de Maio. Azalaki na leki moko awutaki Kinshasa, ayaki. Leki wana, il paraît que asalaki accident. Accident moko ya grave. Bakataki ye partie nyonso tout oyo. Kaka partie oyo ya likolo etikalaki. Nayebi te soki kombo na ye Mwanza, soki kombo na ye Kianza, nabosani kombo na ye. Mais bandeko toki na Angola, bako se rappeler na moto nalobeli. Ndeko wana aza na bomoi. Nsuka Melo, que son âme repose en paix, ndeko na nga wana. Mais bandeko toki na bango na Luanda, soki bayebi lisolo oyo nalobi ya ndeko wana, azalaki na bomoi. Parce que partie oyo ya likolo ezalaki, partie oyo ya likolo, yango Angola. Yango Royaume Kongo. Parce que Royaume Kongo eza na bomoi. Ba oyo elongwaki makolo, maboko, yango eke na Congo Brazzaville, eke na Kinshasa. Oyo ezozonga te, c'est parce que eza kokufa. Soki lokolo bakoki kotonga yango na nzoto ya moto, ezonga, basalaka yango. Donc, nayebi te, est-ce que Congo Brazzaville, Cameroun, Congo Kinshasa, yango loboko, yango misapi, yango lokolo, nayebi te. Mais oyo ezali na bomoi, eza na mutu, na motema, na nzoto, yango nde eza na Angola. Eza na bomoi. Bandeko, po tozongisa yango nzoto ya moto, il faut makolo wana babongama. Mabe elongwa, po makolo wana bazongisa na nzoto ya moto. Po makolo wana etelema lisusu, etambola lisusu. Parce que bakoki kozongisa yango. Bandeko, Manu Sandi, George Sandi na Belgique. Mpangi ame Domingos Vetokele, kivilakene ko. Nleke ame Godinho, kimbote kiaku. Mama Tafika, mwa ukulu uninanga. Mama Veronica, akukama vo ku Zombo uninanga. Oeloka. Mpangi ame Bibiche, kimbote kiaku. Nleke ame Yakala, Papa Kifumu, kimbote kiaku. Oyo, yango nazalaki na yango, nayebisa libota na ngai ya Ne Kongo que ntango ekoki, tozali kozongela ba réunion. Ba mikanda eza kobongisama. Ya mbala oyo, tokozonga lisusu nsima te. To perdre bato ebele, et chance que libota ekomi bomoko. Ndeko na ngai Tomage, epai ozali, e nsamu lwaka lwaka. Kiambote, ku kanda dia ukulu, lutoma sala. Soki tozalaka bomoko te, makambo oyo ekweli biso, mais tokoki ko résoudre yango te. Bandeko mingi tokundi bango po tozalaki na bolingo. Mbote.